Yawg hu txhawb nqa tias rov qab los mus tshawb Hmoob lub neej rau qhov Hmoob lub neej nws muaj txuj ci, nws muaj kev zoo nyob hauv. Thiab hu rau cov laus thiab tshuav ib co phooj ywg ntshaw tias kom muaj Hmoob teb chaws ho coj los xav thiab. Es Hmoob teb chaws yog lub teb chaws twg nyob qhov twg? Txawm peb tsis muaj teb chaws lawm los txhob tu siab, tej laus twb cawm tau peb lub npe Hmoob ne. Zoo siab hlo los ua lub neej Hmoob zoo, kom me nyuam Hmoob thiaj xav yog Hmoob. Txhob pub neeg Hmoob ploj mog, hais txog ntiab Hmoob lub teb chaws, tej zaum tsis muaj lawm mog. Yawg Saub tsim peb rau ntiaj teb, nyob twg los yog peb teb chaws. Ab, tsis ua neeg Hmoob mus, txhob pub neeg Hmoob ploj mog. Ok, no wb yog lus tham pem. Ua ntej tshaj plaws no, kuv li kuv twb ua luam los tau 12 lub xyoo nce lawm na. Lus tham pem mas thiab pom hais tias tom ntej no peb Hmoob yuav tsim txiaj tau mas ntiaj teb yuav hnav thwm peb no peb tsum muaj no na. Thib ib yog koj yuav tsum muaj qhov av na, daim av na. Daim av no cog qoob cog loo hu tias khoom noj ces yog muab hauv daim av tag nrho los na. Txiv hmab txiv ntoo ib puas tsav yam. Yog daim av ntawd. Thib ob ntawd yuav tsum muaj nyab hoom, muaj tsheb na, number ob na. Number peb ntawd yog lub xov tooj thiab computer. Peb yam no tseem ceeb heev os. Ces kuv tham li no los ces kuv rov qab los mus pib hais tias los mus ze tseem tsawv rau qhov no thiab tiam sis mas ib nyuag tham txawv zog. Peb ua neeg nyob no, yus ua ib haiv neeg yuav tsim txiaj tau, ntiaj teb yuav hnav thwm yus peb haiv neeg Hmoob, thiab peb yuav zoo tau mus tom ntej no 30 xyoo, 50 xyoo, 100 xyoo, mus rau ob peb puas xyoo mus rau phav xyoo no mas. Thib ib, yus haiv Hmoob yuav tsum muaj daim av na, daim av rau yus nyob na. Thib ob ntawd, yus yuav tsum muaj tus ntawv na. Tus ntawv no yog tus yus los mus rau yus haiv neeg Hmoob siv os. Yus txhob siv luag tus, yus tus no tab nab rau yus haiv neeg Hmoob na. Thib peb ntawd yog tus chij na, tab nab rau yus haiv neeg na. Yus haiv neeg thiaj tsim txiaj tau, luag thiaj paub tias haiv neeg Hmoob no tus chij no zoo li no na. Thib plaub ntawd yog tus xas xas nas. Xas xas nas no yog lus Nplog, tiam sis lus Hmoob ces hais tias kev cai ntseeg no mas. Kev cai ntseeg ib yam li tam sim no Meskas ntseeg Nkaj los yog tias tej no los yog tias Thaib thiab India ntseeg Buddha no mas. Ces xas xas nas ces yog kev ntseeg. Kev ntseeg no yog ib qho zoo heev, thaum koj muaj kev ntseeg lawm ces roos tag nrho koj haiv neeg, ces koj tsim txiaj tau na. Muaj cov no mas peb Hmoob thiaj tsim txiaj tau. Yog thaum muaj cov no mas koj yuav tsum muaj lub teb lub chaw, koj thiaj muaj tau cov no na. Ho yog hais tias koj tsis muaj lub teb lub chaw ces plaub yam no koj yeej muaj tsis tau li na. Koj yeej muaj tsis tau li. Koj tsuas tsim tau tso ntawv xwb os. Tiam sis yus yeej tseem tsis tau mus rau qhov luag pom hais tias yus yog ib haiv neeg tiag tiag na, yus tsuas tsim tau rau ntawd xwb na. Mas tam sim no Hmoob teb chaws nyob qab ntuj no peb Hmoob teb chaws yog tus muab tau txoj kev yog, lawv mus raws tus keev kav meej, mus raws huab tais ntuj. Mes Kas los thaum ub Mes Kas yeej ua ib yam no los mus thiab. Mes Kas luag yeej paub sab ntsuj plig zoo zoo, luag yeej ua los mus ib yam nkaus thiab luag teb chaws thiaj zoo tau. Yog li no Hmoob teb chaws yog tus muab tau tus qauv los coj peb Hmoob na, no los coj peb Hmoob raws li peb niaj hnub mus saib lawv cov xov xwm thiab no. Rau qhov tam sim no peb tsis tau tau muaj av na, tab sis peb muaj tus chij, peb muaj tus ntawv, peb muaj tus xas xas nas. Peb muaj plaub yam lawm li puas tas lawm, ces peb tos daim av xwb. Daim av thaum twg lub ntiaj teb no nws sib tua txaus lawm ces tus tswv ntiaj teb no thaum ntawd lub teb chaws nchuav tag lawm ces tus tswv ntiaj teb no nws yeej hais tias Hmoob nej daim av nyob qhov no, koj tsis xav nyob los koj yeej tau nyob, koj xav xav nyob los koj yeej tau nyob. Tab sis luag tseem lim dua, lim no mas tseem yuav nphau na, nphau mas neeg tseem puas ntsoog loj na, tsis hais qhov tob tob tab sis neeg tseem puas ntsoog loj, Hmoob mam tau na. Nej pib tam sim no yog cas? Nyab Laj twb muaj laij Suav tawm na, Suav tuaj yuav 100 xyoo tuaj ua luam, pej xeem tsis txaus siab. Cov poj niam los tawm tsam tseem coob tshaj cov txiv neej na. Thaum ub Soob Lwj yeej hais tseg lawm hais tias ua ntej Hmoob yuav tau teb chaws, Suav yuav tsum poob ob peb tee ntshav mas Hmoob thiaj tau no. Thiab thaum twg Nyab Laj ua ib nplua rog loj loj ces Hmoob tau no. Ua cas tam sim no Nyab Laj teb chaws muaj teeb meem lawm thiab? Tas phav, kaum tawm phav neeg los tawm tsam lawm, nej saib me. Mas yog li ntawd peb haiv neeg yog ib haiv neeg zoo, tiam sis peb tseem tsis tau tau taub txog lub ntsiab ntawd xwb. Nej tseem mus tab koom haum ub koom haum no, qhov ub qhov no los yeej tsis tau noj na, yog yus mus txhawb rau luag kom luag muaj nyiaj xwb na. Twb tsis yog av twb tseg yus li ne, yus mus ua ua ces luag tej nom tej tswv luag yog cov tuav tas ne. Lub teb lub chaw no luag cov thawj coj luag tuav tas lawm ne, koj niam yog tus tuav los cas? Nej puas pom nram Fresno? Luag tias kom nej tuaj mus saib twg twg tso nyiaj ntau ces twg twg yog tus tau no tsiab peb caug no. Hmoob International tso 1 lab 500 txhiab, yog tus thib peb na. Tus thib ob, Kaum Yim Xeem tso 1 lab 700 txhiab, Kaum Yim Xeem yog tau las nram ob na. Hmoob Khav Tsawm tso 1 lab 775 phav, Hmoob Khav Tsawm yeej, nws tau peb caug. Tom ntej no mus Fresno, Fresno no luag cov nom tswv nyob luag tias nej tas plaub xyoos nej rov qab tuaj twv dua na, tej zaum luag yuav pib 2 lab nce rau nej. Thaum ntawd Hmoob tsis muaj nyiaj tuaj peb caug lawm, Hmoob tsawg tsawg lawm. Nej pum kev tau nyiaj los mus them, nej lub peb caug nej puas mus tau mas? Qhov no luag hais tias yus ua rau Suav noj no, yus Hmoob yus tsis txawj sib hlub ne, sawv daws mus sib txeeb ne, ua plaub ua ntug ne. Tam sim no pem hauv paus no luag hais tias yog nej sib txeeb npaum no ces cia nej tuaj twv no ib yam li mus twv tsheb twv dab tsi seb twg twg tau lub tsheb sport 1 lab ntawd xwb. Twg twg nyiaj ntau zog ces twg tsav lub tsheb sport los tsev xwb. Muab dab tsi? Qhov kev koom tes Hmoob los ua ib tug Hmoob, sawv daws los sib mloog hais. Meskas no mas luag twb ua tau tau los luag tseem tias luag no twb tseem tau tham tau tias luag ua tau na. Mas peb Hmoob mas peb twb ua tsis tau tab sis peb muab tham tshaj qhov peb ua tau lawm na. Luag tej nom tej tswv politics no luag tus loj loj secretary kiag ntawd luag tias koj ua tau ib ntus no lawm ces ua nim no ib xyoos ntau no ces cia tus tod ho ua. Luag tawm luag lub teb chaws luag tus nom luag yeej tsis dhuav luag tej nom ib sim neej na. Luag tawm luag hais zoo zoo xwb luag tawm lawm na. Nej mus saib Meskas, Meskas li sai luag tsis sib dhuav lawm, luag teb chaws na. Peb Hmoob twb pom tej qauv no nej twb pom ne, nej cov neeg paub tab na. Mas tej no yog lus tham pem na, tham pem na, cia rau sawv daws kawm. Yog leej twg xav paub txog lub ntiaj teb no thiab kom nws ua tau ib tug neeg paub tab, ib, koj yuav tsum yog tus neeg ua lag luam kom ntev ntev koj puas thuam ntaus. 5 xyoos, 10 xyoo, 20 xyoo, 30 xyoo koj puas thuam ntaus. Thib ob, yog tus ua xov xwm na, tus xov xwm ib yam txhais tau kuv muab piv ib yam li suab Hmoob no xav cas, koj ua 1 xyoos txog 5 xyoo, 10 xyoo, 20 xyoo los koj ua tau. Tus no mas lawv cov neeg no txawj ntse tob os. Ces tus thib ob twb yog xov xwm na. Tus thib peb ntawd yog tus yog tus koj mus kawm ua tus mus kawm txog luag txoj cai na, administration no na, kawm kom tau qib loj na. Yus tseem tsis tau los ua ib tug nom hauv zos los yus kawm kom tau qib loj, yus thiaj paub tias qib loj mus li no nws zoo npaum li cas, yus paub tob npaum li cas. Yim ua ntev mas koj yim paub tob xwb, koj haj yam tau cov kev txawj ntse tod. 1 xyoos rau 10 xyoo rau 20 xyoo koj haj yam tau kev txawj ntse los pab koj haiv Hmoob na. Tus ntawd yog administration na, koj tseem tsis yog tus coj ib qho qhov twg los koj twb mus kawm luag cov kev coj los lawm, koj thiaj coj tau na. Mas peb Hmoob mas ob peb yam li kuv hais los no na, sawv daws yuav tsum muaj na. Peb twb tsis tau muaj tej no ne, peb tseem muaj tsawg tsawg xwb ne. Mas kuv hais no rau nej, tau kuv paub tham no kuv paub muaj qee yam qee yam no mas kuv yog ib tug neeg ua luam kuv yeej pab Hmoob los mus tau 10 lub xyoo no lawm thiab. Kuv thiaj paub tias kev noj kev haus thiab kev ntawm Hmoob mus tom ntej zoo li cas. Nej tsis tau ua, nej tsis tau mus kawm, nej tsis nqis tes ces txhawv txhawm tham hais tias txawj hlo na. Kuv yeej hnov ib txhia neeg hais tias nws kawm los tsim teb tsa chaw no thiab, tab sis nws twb tsis ua, nws hais hauv TV xwb ne. Nws puas happen mas? Nws tsis happen li os, koj tham lus xwb, koj twb tsis nqis tes, koj twb tsis los coj Hmoob, koj twb tsis tau xyuas Hmoob es. Yuav ua cas no Hmoob yuav ua cas zoo tau mas? Txhua txhua yam nyob teb chaws Amelikas nej saib na, cov tab laj na, tsis hais lub loj lub me, nws tawm los ntawm tib co neeg paub ABC thoob xwb lauj, tsis yog kawm ntawv siab siab lauj, es xuas zog mus ua pheej ua pheej kawm lawm xwb lauj. Twb tsis pom cov kawm ntawv siab siab los ua tau ib qho ib yam dab tsi es rau Hmoob ne. Nyob qhov twg hais tias cov kawm ntawv siab los mus hau tau ib pab hais tias ua tau ib yam no ib yam no, xyov lawv cov kawm ntawv siab ntawd lawv puas qhaub qhab thiab lawv puas sib yoog tau hais tias peb cov kawm tas mus rau faim master thiab doctor no na, es peb coob npaum no nyob teb chaws Amelikas no es peb yuav tsum los mus hais tias yuav ua cas Hmoob thiaj mus tau no na. Xyov lawv puas tau khwv txog tej no na, nyuam qhuav kawm los khwv rau nyuag poj niam noj xwb ne, tsev neeg noj xwb ne. Hais txog peb cov Hmoob es cov txawj ntse na, ces ua ntej tshaj plaws mas yuav los coj Hmoob thiab yuav pom Hmoob lub neej tom ntej no 10 xyoo, 20 xyoo, 30 xyoo, 50 xyoo. Tom ntej no mas sawv daws yuav tsum no los xyuas hais tias ua li cas Hmoob thiaj zoo tau. Txawm tsis tau muaj ib thaj chaw rau Hmoob nyob los koj yuav tsum los mus sib pab kom tej kawv txawj ntse no koj muaj thoob na. Hnub twg muaj los luag ho pub ib qho av rau Hmoob nyob lawm ces hnub ntawd ces peb yeej txawj lawm na, peb tsis thauj leej twg lawm na. Mas yog li ntawd, cov no mas yog cov lus tham pem xwb. Es yog nej xav paub no txog kev txawj ntse ces nej mus saib hauv YouTube, nej mus saib hauv TV, tus twg hais yog txoj hau kev rau Hmoob taug, nej mloog muaj ib co lus hauv zoo zoo os. Ho yog hais tias nej mus mloog es lawv thaij movie, nej mus mloog es niam txiv sib ceg, nej mus mloog tim Thaib teb Nplog teb lawv sib tua tom teb, tua tom kev, nej mus mloog cov lawv muaj teeb meem hauv zej zog no sib ntaus xwb mas nej tsis laib cov kev txawj ntse na. Cov no mas nej tsis tau li los. Tus txawm paub ntawv tsis paub ntawv los nej mus mloog yog nws cov lus yog lawm nej yeej laib ib co tswv yim zoo zoo nyob rau hauv na. Mas peb Hmoob mas nws tsis kam kawm thiab nws tsis kam mloog, nws lub siab ntev tsis tau na. Lawv ib co lus hauv ces zoo heev na. Nej mus mloog na lawv cov lus hauv na, koj tau cov lus mas tseem tshaj koj mus khwv tau ib pob nyiaj, pab tau yus tus kheej na, thiab yus tsev neeg thiab tej txheeb tej ze thiab yus cov kwv tij ntawd yus tseem pab tau na. Mas peb los ua ib zaug neeg no mas yog nws muaj ib yam ib zaj tswv yim los mus hais tawm lawm no mas nej phav mas mloog saib nws cov lus hauv, cov siv tau pab rau Hmoob muaj pes tsawg lo, ho cov siv tsis tau muaj pes tsawg lo na. Ces nws yuav tsum muaj ib co siv tau os. Cov siv tsis tau koj muab pov tseg, koj hnov kom koj paub tias yog cas siv tsis tau no ces nws hais mus no. Kis siv tau hais no, qhov phem los kom koj paub, qhov zoo los kom haj yam paub ntau ntxiv. Koj thiaj los ua tau ib tug nyuam Hmoob zoo pab rau pej xeem Hmoob. Mas kev txawj ntse no nws yog ib qho zoo heev na. Mas yog li ntawd, nej yuav tsum hlub Hmoob, nej yuav tsum pab Hmoob, nej cov muaj tswv yim thiab kev txawj ntse, nej txhob qe dub zog mas, txhob qe dub tswv yim. Es hnub twg nej mus ua ib yam dab tsi nej kom Hmoob tuaj pov npav, Hmoob thiaj tuaj na. Li no xwb, thank you.